Chini narwai okra rokno. Sir, norokni mo bo department hoite norokni mo tam tam khlaijak oro tini? Oh, chwng khai chwng o ROR Panchayat Department, tei boidara marriage certificate, ST certificate, citizenship certificate ba PRTC, aborok khaina bagwi je nangkukma document khaina bagwi chini ROR nango ta. Chwng o ROR no rina bagwi chwng tini oro workshop khlaijak ta. Sir khe bo panchayat ni hoite? Ang khe bo panchayat, Poschim Champai village ni in charge. Oh. Sir ni mung khai? Ha? Sir ni mung khai? Ranjit Debbarma, Ranjit. PS. Sir, আপনি পরিচয়টা? আমি agriculture sector officer, Champanagar Tulasipara, under Tulasipara AD sub ডিভিশনে। তো আমরা এখানে স্টল নিয়ে আসছি, বিভিন্ন রকম চারা, স্প্রেয়ার টায়ার দেওয়া হইব ফার্মার তারারে, কেসিসি কিষাণ ক্রেডিট কার্ড, এরপরে পিএম কিষাণের ফর্ম টর্ম ফিল আপ করা হইব, আর সাথে আপনার যে soil health card যে আছে, সেই জিনিসটা দেওয়া হইব আর কি, ফার্মার ডিস্ট্রিবিউশন করা হইব, sprayer, soil health card, এই জিনিসগুলো। এটা কোন আন্ডারে এই প্রোগ্রামটা আজকে ছিল? এটা তো আপনার, আমরা তো যে, আমরা তুলাসীকর agri sub division আছে, এসে, তো ওই তারার ইয়েতে আমরা ইয়ে করা হইতেছে আর কি। ও, আচ্ছা, আচ্ছা। আপনার নাম? আমার নাম ডক্টর দেবজয় চক্রবর্তী। Thank you, sir. Acha, norok tini je oro Champahawar je oro city city hall o je norokni tini kaisa program, obo je nokni tam khlaijak je computer tomputer twi achuklaimani, obo tam bisoi? Hwnkhe to jao sibir tongo hinwi khwnawi tei xerox rok photo rok khainani hinwi khaimani ta. Tabuk jotoi obo hai mane ma khlaikha xerox rok. Kisa kisa khaikha, aswk borok to bangya kho, tabukno khaina se wngo, bara bangno naigwna. Norok emni dogan ni da naki ba department ni hoite rok phaijak? Department ni hoite aswk dogan. Oh, nong personal dogan ni sina. Nini mung khe? Ani mung Sitesh Debbarma. Para hwnkhe? Para hwnkhe Behelabad. Oh. Sagra ni. Nini mung tamo wngkha? Ani mung Babana Debbarma. Norok mo phalmung khe tamo? Chwng iko je yak bai swnammani. Mo iko project tai iko bottle swnam lai o chwng wa ni bamboo ni je swnamma rok ta. Norokni mo khe kuno SHG group da na kiba? SHG. SHG no na? No mo khe bo group ni? Chwng mo Chengsama Bodol SHG. Chengsama, Chengsama Bodol. Chengsama Bodol SHG. Kami hwnkhe? Kami hwnkhe Twisingram. Twisingram no. Oh, nini mung khe? Ani mung Babana Debbarma. Babana Debbarma. Norok mo hai rok khe bo jaga bo jaga rok thang phalai khe? Agartala, Saras Mela, Saras Mela. Aro thang kha. Khowai Saras Mela. Hwnkhe jekunu district o program wngkhai, Khowai, Teliamura, je jaga phano chwng oro block ni hoite chwng twlango ta. Norokni group khorok bwswk? Chwng 10 jona. 10 jona. Norokni tamo phalmung tini, oro tamoni bagwi norok tini dogano khlaima tongkha? Hwnkhe chwng kaisa SHG, TRL ni hoite Doya nasikdi. Phaimani. Chwng khe oro o sibiro phaimani, program Doya nasik kok sadi. Hwnkhe chwng oro eko food section o stall o hap laijak tabukno. Tam tam phalmung. Samung hwnkhe chini oro millet product tongo, achar tongo, jam jelly tongo, kata guja tongo, payas tongo, wahan mosdeng, tok mosdeng, hwnkhe aboni bagwi rok jotono tongo chini oro. Chanai rok jotono manthogo. Acha. Pani puri rok jotono tongo. Norokni mo ki, no, agi dogan khlaijak da, na kiba norok sudu oro? Chwng sudu TRL ni simi rio chwng. TRL ni simi na? Oh. Bwswk, mo hai rok norok bo jaga, bo jaga rogo thangwi je mo hai rok? Chwng thangkha, chwng onek thangkha, chwng Agartala o thangkha, Khowai thangkha, onek no thangkha, kusuno guri kha. Nokni SHG group ni mung khe tamo? Sampari SHG. Sampari SHG. Kami hwnkhe? Twisingram. Twisingram. Nini mung khe? Ani bumung Bobita Debbarma.